Tiga. Hai hai pai pele hambai mariwo nong ni suba mumbai nong ni hamjak mumbai nong ni maya kanang bai nong ni khakufur khakuar khalai ara amse kai suba we ang tini taisha or sungjarna tutuk sungjarna ang man phima haiman tongka tu belai khasang mamangka belai tong thoka tang hangke ang wanju maya ang mo hayang ditanggan hanine ang je wanchuka ang thisinai banjigala kaini mang ani khawa ang wanchuka mangai fiaba sini tipra saro chuba su khalai bokisa bokini khalai ang tini ang sugarati taisa ang dongman higa kaham khalai awono paipele hamai mari wang no ge jotono langsugo hainu hayani ketal video okra sakra serai khona yani sabat sarono jotono paiflai hambai yaphar norong an video no nai mane bagai ge ang sanan musungu ani video upload khaikan ke dati views kaya ge subscriber ke mutamudi tongo haipano views ke kaya kisa please norong ani video no click khayo share khayo comment khai kalang di jadesa saya norong guys sung main topic ke thanai sini bukuk Hasina debbarma chini bukuk Hasina debbarma bo je bini sak hamiangui tongmani bo tabuk sak hamwi bachai phaika te lukurok chubamani bai je manchak jani chubakha baksa ba donation khairika obo chubamani bai tini bukuk Hasina debbarma bo bachai phaiman ka nung chung bini khukti jotano khaneman khai dana lukurok no hambai yaphar ka boni bahai condition to mani tabuk bo bahai condition no sapai ka o mahai mane bo je feel khaimani mane bo o sungsaro ma de ma tongno ma tongyo mo hai kesi mane bo kutung ma mane feel khai thaka mane feel omong khata mane bini wan chung mungsi kuri khangte o haste o tongani mane o mahai obosta o bini rugi o sogoi mani fia tini o mahai rugi bai fight khaiwi bo tabuk taisa lukurok ni chubamani bai lukurok ni hamjang mung bai botaisa lukurok chubawui bono doctor rok funugui bo hainu hai taisa bini sagrok sori susto khai man kha mane taisa fil falong kata agi asuk himui maya mane onek sak asuk fit fatong yata tabuk bo lukurok chubamani bai bo tabuk hamui phaika asta hamui phaika ke norong suri di botebo kam kurke bini agini sakno ongui manan bagoi ge o bhai khana kai lukurok phano mane khusi nangjangnai haidana bo sak hamia tongmani tabuk bo basai phai man kha lukurok chubamani bangke lukurok bo je chubamani bai chung khoksa khongnoi chubamani bai no tini bo Hasina chini bukuk Hasina chini kukui Hasina chini eba chini bai Hasina bo basawi phaiman khangke busuksi bukha srang aum haike nu khangkai lukurok chubamani bai te lukurok hamjong mung rimani bai bo tini busawi phaiman kha te bini khukti bujung khanai man kha kaham hamya kogrok ikai chung om hai khanawoi niji chuba jak tong khangke busuksi khasrang hai dana genarong bu khasrang khana hini khakhayo ikai chung obono sanane musungo chung tebu help khailenai chini tabuk sister Remi debbarma bobo tongo sak thongaro kalaijak bini mokol condition hamya chung bonobo same autikeno bana chubamani bai surimung bai chung bonobo hamriwoi same umhai condition on tunai bini khoktui je khananani lukurok chubamani bai hamui phaika hini kon omhai ki chung khanana musungu lukurok khanana musungu e omhai keno tak chini bukuk Hasina bo hamui phaika gai chini ang ajaka kaisa 8 khanan musungu chini bukuk sanjana debbarma no buchung omhai ke khanana ne muchung mani hamui phaika fia bono doctor funungya karisi treatment ke murok didea karisi direct parawo tui phaisung gai chung omo rongno bisikok sayaboi chung main topic thanglai oma chini bukuk Hasina ni kokrok khanawoi sabo bukha srang jakhate tongthok jakha kisa comment khajari norong klibono nuguiman khana bo agi bahai tongmani hedena tagbo bini sorite kichale khasrangka tebu ga jagang sanan musungo gai tabuk ton bisikok sadia gai norong channel ke talangke ba subscribe khaidi hambai